subscribe khadi Science Studio channel no te bo kaham video nainen bagai bell icon click khadi hambai khapani bagai nose wan shogai tomani khapani bagai nose wan shogai tomani beban bojogai thangbai kado bungshakri yani lamawo bahai ke sai chung tongai ba bahai ke sai chung tongai ba khapangoni ni bagai kobotai tongkha kawono lobui no na singai tongkha o khapangoni ni bagai kobotai tongkha kawono lobui no na singai tongkha nini hamja mamaya bahai pogai thangsina pekha boglano bahai ke bujiri manjina khorang khelai tongkha do ani khapangni bisi khorang khelai tongkha do ani khapangni bisi khapangni bagai nose wan shogai tomani khapangni bagai nose wan shogai tomani busuk se jorawo mengbai gedal tonglai mani sakni san pilih hai kemen logi som tongbani oh busuk se jorawo mengbai gedal tonglai mani sakni san pilih hai kemen logi som tongbani asken bai hamda mani bahai pogi manai bekha boglano bahai ke bujiri manjina korang khelai tongkha do ani khapangni bisi korang khelai tongkha do ani khapangni bisi ani khapangni bisi khapangni bagai nose wan shogai tomani khapangni bagai nose wan shogai tomani beban lo bojogai thangbai kado mungshakri yani lamawo bahai ke ang sai chung tongai ba bahai ke ang sai chung tong